kari na den nen dati, ala den wan dati o safe. Te a bigi dei fu trobolo kon. Yu sabi toch? No wan goddamn sma san o taki Yesus nanga Yehovah, ala den sma dati o dede. Gone. Go ahead. Verse 47. So he answered and said unto me, It is the Son of the Most High, Yahawashi, whom they have confessed in the world, and that is what we're doing. Sabi toch? Then began I greatly to command them that stood so stiffly, so stiffly, Yu si, sabi toch? Stan faste. For the name a nen of the Lord. Yu si, of the Lord. Omdat un sabi through the spirit and power of Yahweh Hashem Yahawashi, according to faith, tak' na disi na den true nen, Yahweh wa Yahawashi. No enkri Yesus of Gado of, yu sabi toch, ala rommel dati. Den sani dati na soni san den wetiman poti gi unu. Un ben taigi kba tak' den man sabi a tru. Yu sabi toch? 48. Then the angel said unto me, Go thy way and tell my people what manner of things and how great wonders of the Lord thy power thou hast seen. Yu si, dus dyaso di Esdra si a visioen, a engel e taigi en taki san yu si dya toch, go dan taigi den volk, met andere woorden, profeseer. Ya toch, prophesy. Go taigi den sma san yu si, san yu witness. San o gebeur. Fu san gebeur. Yu si, want a no gebeur, a no ben gebeur. Ma a man si en kba van tevoren. Yu si, read it again. Then the angel said unto me, Go thy way and tell my people what manner of things and how great wonders of Yahweh thy power thou hast seen. Yu si, dus di a go, di a man taigi den, a engel taigi en taki, ei. Salaki. Èn dati ben de a engel Uriel. Yu sabi toch, a engel Uriel ben kon na Esdras. Yu sabi toch, fu sori a man wantu vision, yu sabi toch, a man ben go prati gi den sma, verkondig taki, ei, a man ben go taigi den people taki san mi si anga den wan tu. Ya toch. Esdras si wan lo, a man si a destruction. Ya, a man si a destruction. Second Esdras chapter 9 and 15 and 16. Boy, na heftig san a man si, boy. San meki a man ben bari, woe is me, who shall deliver me of in that day. Yu sabi toch. Dus nownow de, toch, san a engel ben taigi Esdras toch, fu a man go taki, a man skrifi en poti en unu den bakapikin, den profeet san Father raise up baka, Lord Tole kari unu na Esdras 12, na Esdras. Yu si, yu no man sabi sortu profeet, want ala den profeet fu owru ten, den man gebore kon baka, ma den man gebore kon ini tra skin. Yu sabi toch? Unu e taigi den people now san den engel, san den profeet dati ben si. Fu kon warskow den taki, ei, na mama sani o gebeur. A destruction nanga a salvation, a redding, a blessing. Yu si? Second Esdras chapter 4, verse 28. But as concerning the things whereof thou askest me, I will tell thee, for the evil is sown, but the destruction thereof is not yet come. Yu si, disi na a profeet, salaki, a engel, yu sabi toch, engel Uriel e taigi Esdras fan taki, mi o taigi den sani san yu wani sabi, san yu e aksi fu mi, mi o taigi den sani dati. Yu sabi toch, I will tell thee. For the evil is sown, want a ogri, yu sabi toch, a destruction, a prani kba. It is sown, yu sabi toch, dati wani taki prani kba. Yu si? But the destruction thereof is not yet come. Ma a destruction no kon ete. Yu si, na leki Habakuk, dan we teri, it will surely come. Yu si? A o kon zeker. Yu sabi toch? Dus winsi san wi e du, winsi un no wani bribi, ma how saki, het gaat gebeuren. Dati meki den scripture srefi e taki, let the Most High be true, but every man a liar. Yu si? Want son sma e denki taki ya, boy, den sani no tru. Efu yu e taki dati, dan yu wani taigi mi taki Gado e lei, yu no e bribi, yu sabi toch. Yu si? A leki fa a brada taki. People e si leki a sani no e gebeur. Yu si? San wi e taki, lei, ai, disi, dati, ya. Leki na san unu e taki. A no san unu e taki. San a wortu fu a moro heiwa e taki. Dati wi e taki. Yu si? Èn ala den sani san Esdras si, a man aksi fu antwoord san den sani e betekent, a engel gi en den betekenis. Èn den betekenis, ala sani a man skrifi poti tapu papira. Yu si? Go ahead. This is the book of Habakkuk, chapter 2, verse 1. I will stand upon my watch and set me upon the tower and will watch to see what he will say unto me, and what I shall answer when I am reproved. And the Lord answered me and said, Write the vision and make it plain upon tables. Si, Yahweh, a wan san wi e kari Gado, toch? Gi Habakuk, a profeet Habakuk, toch? Wan vision. Yu si, wan vision na leki te yu o si en. A o sori fu yu si en. Yu si, a si en, èn a taigi Habakuk taki a vision san mi e gi yu dya, toch, mi o gi yu en, toch, èn skrifi en plain upon table. Plain, dati wani taki simpel fu den sma kan ferstan. Yu sabi fa, toch? Ma yu sabi tu taki a tru dya eigenlijk a simpel gi den elect. Ya. Ma two thirds a no de, yu sabi toch, a de is. Dus a simpel den e yere en. Den e yere, want san wi e taki dya, den pipel no kan taki taki den no e yere san wi e taki. A simpel, a plain, dati wani taki no gebruik tumsi hoge woorden. Ya, ya, toch. Yu si? Pop, pop, pop. Gebruik taki den kan ferstan. Ya, taki te a o gebeur. Yu sabi toch? Yu mus sabi kba taki yu ben e yere. Ya, man. Un no e kon gebruik no wan universiteit woorden nanga ala den hoge, hoge termen dati. Wi e taigi yu plain èn na bun gemakkelijk a man skrifi en tu. Go ahead. And the Lord answered me and said, Write the vision and make it plain upon tables, that he may run that readeth it. Yu si, èn a tables dati e represent tide dei a Bijbel. Yu sabi toch? Go ahead. For the vision is yet for an appointed time. Yu si, a taigi Habakuk toch, fa a vision san mi e gi yu dya toch, na gi wan bepaalde ten. Yu si, for an appointed time. Go ahead. Met andere woorden, a o teki pikin ten. But at the end, it shall speak. Ma ini a einde, ini den laatste dei, a o taki. Follow? And not lie. Èn a no lei. En werkelijk na dati na san wi si te den profetie e vervul. Yu sabi toch, want wi, through the prophecy, through the prophecies, wi si taki, ei, no, a einde na leki dya, yu sabi toch, unu na according to prophecy. Yu si? Though it tarry, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. Si? Though it tarry, winsi a e teki pikin langa, winsi a e vertraag, ma a o kon zeker. It will surely come. Si? Though it tarry. Dus nownow na dati wi e wakti, omdat wi si kba taki, ei, na den libilibi laatste profetie e vervul. Amos hoofdstuk 8 vers 11. Right in front of your eyes. Yu sabi toch, want den man e blok blok wan lo video fu wantu brada fu unu. Yu sabi toch, tapu YouTube. Esau's about to make his move. You know? So he's about to come with great wrath, knowing that he had but a short time. Yu sabi toch, dus unu leki den prophets fu Yahweh Hashem Yahushai, unu abi fu de ready gi den sani, yu sabi toch. Want na anytime Esau kan, yu sabi toch, den man kan kon nanga great wrath upon us. Yu sabi toch, dus na unu na, leki fa den scripture srefi e taki en, yu sabi toch. Abi watch and pray, yu sabi toch, diligently, yu sabi toch. Yu de diligently, luku news, luku san e gwaan, want den people fu Sranan, den so-called people, den so-called Sranan people, den no lobi luku news, yu sabi toch. In de branding, dati e skin news, yu sabi toch. Dati na pikin lawlaw news, yu sabi toch. Kenka subject. Si, èn fa wi e taki dyaso na soso gi den Israëlieten, na soso gi den nengre nanga den ingi. Si, hadden jullie een vraag? Hadden jullie een vraag? Wie is dat? Si, ala sma sabi a devil dya leki Yesus. Ala sma san e aksi, si Yesus. Soms man e du leki den no sabi, ma den sabi. Soms man wani du leki den no sabi. Den wani twijfel, den wani leki ai. Yu sabi toch? Yu si toch? Èn ala den ini a tru disi, winsi a sani de taki a de simpel toch, fu yu e ferstan, maar den secret na soso gi den Israëlieten, den profeet. Yu si? Na soso den profeet o sabi a tru disi. Den secret, den kibri tori. Yu si? Deuteronomy 29:20. Yu si, èn dan wi o sori volgens a Bijbel taki den secret toch, na soso gi den Israëlieten. Noiti a no ben de gi wan tra volk fu den sabi. Yu si? This is the book of Deuteronomy, chapter 29, verse 29. The secret things belong unto the Lord Yahweh our power, but those things which are revealed belong unto us and to our children forever, that we may do all the words of his law, of this law. Read it again. The book of Deuteronomy, chapter 29, verse 29. The secret things belong unto the Lord Yahweh our power. Èn dya na Moses e taki yere. Na Moses ben de wan Israëliet. Èn a ben e taki, yu si, èn a ben e taki nanga den Israëlieten. A no ben e taki nanga no wan tra volk. Yu si, go ahead. But those things which are revealed. Yu si, Ma den sani san e kon na doro toch. Toch, go ahead. Belong unto us. Yu si, e hori gi unu. Yu si, na gi unu fu sabi. Yu si, go ahead. And to our children forever. Yu si, nanga den bakapikin fu unu. Met andere woorden, den voorvader fu unu, a ben e taki nanga den voorvader fu unu. Yu si, a taigi den taki na gi den voorvader fu unu nanga den bakapikin fu den. Èn unu na den bakapikin fu den voorvader fu unu. Yu si, na soso den secret fu a Bijbel disi de gi soso unu. Den Israëlieten, den nengre nanga den ingi. Confusion of faces. Yu sabi toch? Forever. Yu si, yu si, a no taki fu te nanga Oude Testament. Yu si, voor eeuwig. Yu si? Go ahead. Forever that we may do all the words of this law. Yu si, forever taki un kan du èn hori ala den wetten fu a Bijbel. Sorry, yu si? Taki den wetten no gi ala sma. Yu si, taki den wetten a no gi ala sma. Yu si? A no fu hori wetten fu libisma. Un no mus hori wetten fu wetiman of fu den tra nation. Yu sabi toch? Go ahead. Gi mi Baruch 4 en 4. Yu si, na dati na san wi e kon taigi den pipel. Tak' un hori na den wetten fu a moro heiwan. Yu si, un no focus tapu tra sani. Yu si, no si leki san yu abi nanga san yu abi nanga dati yu kan meki en. No wan nengre of buskondre nanga ingi, toch, no man meki en ini a libi. A no a winsi san yu abi. San yu abi na nutteloos. Yu si, yu kan abi 20 dyari, yu kan abi 1 miljoen SRD, na nutteloos. Te a dei opo yu mus nyan, yu mus dringi. Yu si, dati na a enigste sani san yu kan geniet fu en. Yu sabi toch, dus yu no mus denki tak' te yu abi sani, toch, moro wan trawan, dan yu mus luku a man dati leki lawlawman. Yu sabi toch? Yu si, yu na wan nengre of wan ingi. Na lawlaw sani dape. Omdat na binnen no time yu kan dede. Èn a wan sani no du neks, na den o meki gebruik den sani san yu ben si leki bigi sani. Gi mi Baruch 4 en 4. This is the book of Baruch, chapter 4, verse 4. O Israel, happy are we, for things that are pleasing to the Most High are made known unto us. Not everybody, man, not every goddamn body. Stupid so-called bastards. Yu si, a wortu e taigi yu piri borsu openlijk. Toch? Tak' ala den sani san de ini a Bijbel na gi unu, den Israëlieten. Yu si, dati san a taki, happy are we. Yu si, un de happy tak' un abi wan power, so wan power man. Hey, un mus echt blij zijn tak' unu power, toch? Na a wan a moro heiwan san wi e kari Gado, en nen na Yahweh. Wan Yahweh Shai. Yu si? None is like him. Yu si, no wan no de leki en. Un breiti leki den nengre nanga ingi tak' un abi so wan power. Yu si, ma wi e bribi ini a power fu moni. Wi e bribi ini a power fu libisma. Yu si, un breiti tak' un abi wan power èn a gi un wetten. Ma un no wani libi abra den wetten dati. Yu si? Wi e bribi. Ai. Ai, ma baba Kromanti, a puku, hoi, a dati a mi winti. Hey, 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 hey. Na soso demon yu abi a yu tapu. Ala den winti winti sani nanga ala den sani dati na so demon. Na Satan, Satan abi power abra ala den sani dati. Yu sabi toch? Un no breiti tak' un abi so wan Gado. Yu si, san meki a heri grontapu, ma tide dei den buskondre, den nengre nanga den ingi, den no wani a power dati. Den wani Yesus, wetiman Yesus, Yesus mi Gado, so disi nanga dati. Daarom dede, dede. Read it again. It's the book of Baruch, chapter 4, verse 4. O Israel, happy are we. Yu si, o Israel. Israel e represent unu buskondre, den nengre nanga den ingi. A skrifi ini a Bijbel tak' un mus de happy tak' un abi so wan krakti e luku fu unu, gi unu wetten. Go ahead. For things that are pleasing to the Most High. Yu si, tak' san, toch, san de bun ondro a ai fu a moro heiwan. Go ahead. Are made known unto us. Yu si, ze zijn voor ons. A de gi unu, den sani dati de gi unu fu sabi. A no de gi den tra volk. Yu si, ala den sani dati meki bekend gi unu. Suma na unu, san na den blesi san un o kisi, den wetten san un mus hori. Yu si, ala den sani dati na gi unu, Vader kisi gi unu. Fu gi unu fu sabi den wetten fu en nanga fu sabi den secret. Yu si, ma tide na dei den happy. No, of den no happy? They happy in wickedness. They happy in wickedness. They rejoice in wickedness. You see? Dati di scripture taki yu mus rejoice in truth. You see? We kon taigi den taki a no e go gi den nengre nanga den ingi, yere. Ma densrefi no wani sidon, dan den luku taki, ma sanede a no e go gi den ingi, yongu? Want den sma fu mi na den sma fu mi mma na ingi. You see? Ma den no wani luku taki, ei, ma sanede we tan ini busi? Sanede meki a no e go gi unu, man? You see, sanede meki den sma e kosi unu eigenlijk taki ingi don, ingi disi? You see? Ala den man abi wan singi e singi, ala ingi na dondon suma. Den ingi srefi e singi a poku dati. So yu si taki werkelijk den stupid. They are foolish, sottish children. Stupid. Ma den no man sabi taki na fanwege tranga yesi meki tide na dei Gado poti den tapu gron. Den buskondre. Fa den ben owru ten den nengre, yu sabi fa toch den buskondre, a fasi fa den ben e weri, den ben e tapu ala den skin moi, yu no ben e si no wan forum. Ma tide na dei a wetiman meki wan lo span sani gi den fu si den leki motyo. Yu si, dan den denki den sexy, den denki den moi. Na wickedness te yu e poti yu bowtu nanga yu bobi na doro. Dan sma mus luku den toch. Dan den sabi taki man o luku mi. Yu si? Man ben poti golu na doro, yu sabi toch. Bele mus de, yu si, sorry. Self worship. Yu si, den worship densrefi, den lobi den skin. Yu si? Den proud. Proud, trots. Happy. Yu si? A no happy dati. Yu si? Scripture taki happy man na happy dati. Ya toch, dati meki den sma happy in wickedness. Te yu abi yu body na soso gi yu masra. Yu masra wawan mag si yu bowtu, yu anu, yu bobi. Tra man no mag si en. Efu tra man e si en, dati wani taki yu no e warderi yusrefi. Yu si? Ma tide na a dei a wetiman meki wan lo span short nanga so bun den sexy. Yu no sexy ondro mi ai. No wan fu den. Yu no e respeki yu masra na oso. So wi e smeri. Yu si? Na so wi e sori taki a nation fu unu, yu si, Israel, den no happy nanga den wet san a moro hei wan, a power fu den gi den. Yu si? Fa den ben klage tu ini a ten fu Moses. Ya toch. Yu si, daarom meki a skrifi, read it again the last time. Baruch chapter 4 verse 4. O Israel. Yu si, o Israel, a no taki o everybody. O Israel, den nengre nanga den ingi buskondre, Latinos. Yu si, go ahead. Happy are we. Happy are we. Met andere woorden, a elect. Unu de happy. Un kon ferstan un taki, ei, na so wan a power dati na unu power. Un kon sabi san e go. Yu si, un kon sabi san e psa. Yu si, un no dede moro. Yu si, ini a kingdom un no dede moro, blessing na gi unu. Daarom meki wi happy. Ma twee derde no happy. Yu si, go ahead. Happy are we. Happy are we for things that are pleasing to the Most High are made known unto us. Be of good cheer, my people, the memorial of Israel. Memorial of Israel. Yu si, be of good cheer. Yu si, abi wan goed geweten. Yu si, libi nuchter. Door den wet, meki den wet nanga den status ini a Bijbel, toch? Meki yu e firi happy. Yu si, no meki den firi leki yu trots, leki te yu abi wan pikin skeri 100 SRD. Yu si, a o kba. Te a langa te a kba yu o go begi baka. Yu si? Go ahead. Ye were sold, verse 6. Ye were sold to the nations, not for your destruction, but because ye moved Yahweh to wrath, ye were delivered unto the enemies. Yu sabi toch, not because of your destruction, omdat un meki Vader ede span, om zo te zeggen. Yu sabi toch? Un meki Vader ede kon so, yu sabi toch, Vader. Yu sabi toch? Yu sabi toch? Yu sabi toch? Omdat un de Israëlieten un ben tranga yesi, yu sabi toch? Dati meki Vader punish unu, Vader gi overhandig unu ini a anu fu den, yu sabi toch, den heidenen, den Edomieten, nanga den tratra volken. Ma a no om unu destruction, a no omdat taki Vader wani done away nanga, helemaal nanga unu, yu sabi toch, taki un perish helemaal, no wan Israëliet mus bestaan moro. Ma omdat un ben tranga yesi, yu sabi, na leki te yu abi wan pikin. Ya toch, leri wan les, ya. Na leki te yu abi wan pikin, te a no e du wan bun, yu o fon en, na precies so. Punishment. Punishment. A moro hei wan e punish en volk vanwege hardhorendheid. Yu sabi toch? Sma san e du wickedness. Ala sma san e libi sondro a truth, a moro hei wan, yu o dede. Simpel, mi man, want a destruction de leti dya. Ala yu plan san yu ben abi baka 5 yari, mi bai a dyari, mi bai 20 wagi, mi bai wan parki gran gowtu keti. Ala den sani dati o mislukt. Sabi toch? Ala sani o bronso, ala meid san yu e si e waka waka, plei wan lo bigi ten. Yu sabi toch? Fende firi densrefi, ai, mi span yari, ai, dus mi e sabi fa toch. Yu o dede. Kan. Kan. Gi mi Leviticus 25:55. Si, èn mi e sori taki ala den wetten, yu si, nanga ala den sani san de ini a Bijbel toch. A Bijbel na, punt 1, a Bijbel toch na wan historieboek gi den Israëlieten. Disi na orsi geschiedenis. A no a geschiedenis san den man e gi yu na skoro. Taki yu abi petro libisma nanga wan lo sortu rommel. Yu si, e brainwash den pikin. The Big Bang. Yu si, the Big Bang Theory. Ai, rommel, mi man. Ai, man. Ai, den man e kon nanga wan lo wickedness, mi man. Na so bun te yu abi a knowledge dati, ai, mi firi mi srefi. Rommel, mi man. Solanga man wan skoro papira na en dyakba. Yu si, winsi yu abi a skoro papira, toch yu o go ini wan bedrijf toch, nanga wan man san no abi papira, yu nanga a man e sidon tapu a sem post. Ya man. Yu si? So yu si kba taki a sani na papira. Nownow de te yu feni wan bun wroko dyaso, na lijn yu mus abi. Dati na ala sani, solanga yu abi bun lijn. Toch? Na wickedness dati. Na wickedness dati. Na leki fa King Salomo ben taki. Wat vondert heeft het? Taki mi o stodi doro universiteit, dati mi abi a universiteit diploma. Yu sabi mi abi assemblee na papira. Ya man. Bouta. Bouta. Na den mati fu en. Yu si, den man dati na kon, yu, politiek na yu mus sabi taki. A no ala sma san yu e si na assemblee, te yu si den man ini yasi èn das, dan den man abi skoro papira. Tra man na tan nanga Milo. Dan yu abi universiteit, dan yu e go wroko ini a bedrijf, dan yu e go miti wan man san abi wan zesde klas diploma. Dan na zomaar yu go a universiteit toch. Dus na wan tijdschrift. So wi e sori a wickedness fu a grontapu taki niks, niks, ala niks na a nut fu sori yu. Zinloos, mi man. Yu si, yu e go na skoro fu kan abi wan papira toch, fu kan feni wan bun wroko. Ma a wroko dati toch, kande a wroko dati yu e sidon ruit bun ini a paki. Ma a moni, yu no e feni a moni dati fu en. Yu si, a moni san yu e feni na kande 1000 SRD. Yu si, per maand. Ma yu no abi papira, ma yu kan feni wan wroko pe yu e feni 3000 SRD. Yu si, yu e go na skoro fu yu kan feni wan bun wroko, na dati den ouders e taki. Yu si, ma tide na a dei a no de so moro. Yu e si taki ala sani e verwater. Yu si, vanwege a systeem. Yu si, bepaalde ouders srefi no e man permitteren moro. Yu si, omdat a sani e kon tranga. Yu e volg toch? Dus den sani dati na a nut nownow de tapu a grontapu. Kande 20 jaar geleden a ben abi nut. Yu ben kan meki, yu sabi fa, toch, go na skoro, sidon, abi wan bun diploma nanga den sani dati. Ma te yu e go na skoro na fu wroko, fu san, fu feni moni. Winsi yu no go na skoro, yu no abi papira. Te yu o wroko, san yu e feni? Na moni yu e feni toch. Yu si, ma skoro education na sani san wetiman poti fu meki a nation nanga a nation fu Israel tan fara fu a tru disi. Yu si, fu prent den. Fu no meki den sabi den true power. Fu no study a buku, study den. Ya toch, fu study den sani. Yu si, daarom meki yu e si taki ala den sani san den man e control. Yu si, secret societies, yu si, fa den kari den man, luku dya. Skull and Bones, Financial, BIA, IMF, World Bank, Central Bank, Federal Reserve. Ala den sani disi den man e control. Politiek. Ala den politiekman, president san yu e si tapu a grontapu, na den man di e control den man, na den man e taigi den man san den man mus du. Yu, a no yu e stem poti den man. Na den man e selecteer den man. Yu si, politiek, yu si, government leaders, US Supreme Court, NATO, EU, United Nations, ala den sani disi na den man. Intelligence, skowtu, militair, yu si, CIA, FBI, drugskartel. Drugskartel srefi den man di e control. Ala sani den man disi e control, den man poti den sani fu a society toch kan brainwash nanga fu den no sabi san den man disi e du behind closed doors. Yu si, research institute, luku a bigi wan, education. Yu si, education, den man opo skoro, taki te yu go na skoro kan yu het maken. Yu si, yu mus na universiteit, kan MBO. Daarom meki den luku den sma san e go na MBO, middelbaar. Den e firi densrefi trots. Na 10. Toch tide na a dei te yu abi wan na 10 diploma, yu e go wroko na wan bedrijf, te yu aksi a collega fu yu, wat voor diploma heb je? Ik heb een zesde klas getuigschrift. Dan fu san yu ben e go na 10? Yu si, a grontapu dya, te yu abi wan bunbun wroko, na lijn yu mus abi, a no skoro papira yu taki moro. Yu si, Ya man. Straight up. Straight up. Yu si, ma no wan man, un no e taigi taki te yu abi pikin yu no mus seni den go na skoro, dati un no e taki. Ma un e taigi yu a tru. Yu si toch, taki a foolishness. A no leki fa un e taki dya, un mus go, un go, a bepaalde sma o taki, luku san den boi e taki. Den e leri den pikin taki den no mus go na skoro, dati un no e du. Un e taigi a agenda fu den devil san e rule a grontapu. San na a purpose.